Silpo kakabsat, iti mensahe tayo nga inadal tayo. Nga iti subject tayo kakabsat, tumalagip tayo, may panggap kakabsat, iti panakan anay. Wenno panagtaeng iti na espiritualan, wenno iti Tagalog na kakabsat, pagpapakasakdal. Kit linano kakabsat nga anayan dayto wenno silpuan, nga ikabil ko kadayto nga seminar. Kasi kakabsat, adda iti talo nga nakita tayo kakabsat nga aramaten iti Diyos. Instrumento iti Diyos no kasanuna nga aramiden kada tayo dito nga panakan anay. Ket iti umuna kakabsat nga parang iti Diyos isugarod iti naamuan tayo iti Domingo. Iti usaren iti Diyos. Yaman tayo iti Diyos kakabsat kamakam na. Ada iti pager tayo. Tuloy ti kakabsat, pagpapakasakdal. So naman tayo ti kakabsat nga dayto nga subject, pagpapakasakdal when di spiritual nga maturity. Dayto yung kakabsat di punteriya when no goal iti spiritual nga panagbiag. Di ba kakabsat adda iti goal tayo, iti biag tayo. Adda iti panggap when no purpose tayo na apay agbibiyag tayo. May panggap dayto kakabsat iti physical. Ngayon kakabsat at damat iti punteriya when no goal, iti spiritual nga panagbiag tayo. Kaya awan sa bali kakabsat, dahil ito'y pagpapakasakdal when no madanon titunggal may sa kada tayo. Kas namati, kas may sa nga Kristiyano, madanon tayo kakabsat, iti panakataeng. Haan nga physical aspect, no dikit spiritual nga aspeto. Nga makita tayo dahil kakabsat, yung lawlawag na yung Efeso chapter 4, verse 16, nga kunana di kakabsat, ingana nga magten tayo, or rather, verse 13, kunana di kakabsat, di kasasaad, iti tao nga nataingan. So, di kaya't mga salita, iti pagpapakasakdal, gaya mga kabsat, di estado, kilokano na, kasasaad, di nataingan. Nga niya, di mataingan nga tayo, ano yung bagajay? Is spiritual, di kararwa tayo. So kaya ko kakabsat nga ipunto when no klaro kadati nga kanito nga ti punto when no goal iti purpose iti spiritual nga biag tayo kakabsat madanon tunggal may sa kada tayo awan iti mabati sakbay nga dumatag tayo iti sangwanan iti Dios when no sakbay iti dadateng ni Apoteng Jesus nga maging sakdal iti kararwa iti tunggal may sa kada tayo. Klaro kadati kada tayo kakabsat. Goal. Dito ti goal. Pinupuntirya ti spiritual. Kat nakita tayo kakabsat, kada ito'y nagpatay nga subject tayo, digi saludsod. Nga niya digi gamitin ni ti Diyos, usarin na. Kasangkapan na. Naipapantay kakabsat, iti trabaho, instrumento kasangkapan. Naipapantay umot kakabsat, iti panagluto, sangkap, ingredients. Amen? Ti spiritual nga maturity, adda iti kasangkapan ni Apo. Gamitin na. Dati nga kabsat, iti kabuuan na. When matalo nga kang runaan, ngo sa rin ti Diyos, tapno magunod tayo, di panakan anay, iti spiritual. So, dahil iti formula na kakabsat, ni gupo-gupon tayo. Formula na kakabsat, di iti usarin iti Diyos, tapno mataingan. Umuna, iti sasawi ti Diyos. Nakita tayo kakabsat, hindi last Sunday, kahit kulang asutyanan. Ngayon, gamitin nito Diyos, at numataingan tayo, mature tayo iti spiritual, lumagot tayo iti spiritual kakabsat, hati nga manatili nga bata, ubing iti spiritual kakabsat. Kahit umuna, kang runaan, iti sasaw na. Taapay, gamin iti sasaw iti Diyos, at dati na dumaduma nga klase when no tukad na. Awan di naman nakakabsat na ibagatay garot iti na minsan nga Domingo. Awan di naman nakasla literal mat lang nga taraon iti sasaw iti Diyos. Iti taraon kakabsat nga agpay kada tayo, di ba kabsat at dati estado na. Depende yun ti kasasad iti bagi tayo. No ubing, no baby kakabsat, dapat maiataday mat lang yan ti kasapulan na nga taraon. Nga kaya na. Kit siyempre, gatas. Amen. Ket nung makita tayo kakabsat nga, dati kabailanan, kakabsat, anya ti ited tayo, i-provide tayo nga taraon. Dahil dati,
tangkenan. Amen. Tapno, mas lalo pa nga, tumanggan, iti paghina, makita tayo di pa nag-mature, iti langana. Kastamat lang iti spiritual. No apay gamitin iti Diyos, iti sasauna, iti panakatayon tayo kabsat, iti spiritual, at dati klase, iti sasaw, iti ako. Amen? Nga dapat tayo tanggapin. So nga dapat, awan, gano'n ka kabsat, iti dapat nga tanggihan tayo when may baliwala tayo, iti sasaw, iti ako. Dapat i-accept tayo amin data kakabsat. Tano'y baliwala tayo kakabsat, agkaroon iti problema, iti spiritual nga panagdapil, agkaroon iti question mark. At that stage na gawin data kakabsat, kabayatan di pa naglago tayo, dapat mayataday mo lang, di klase nga taraon, when umakan, nasasaw di ako. Amen? Kit walang data kakabsat. Mas ano ti literal, mas tama iti sasaw di ako. Kung muna, iti spiritual nga gatas. Digiji pang baguhan, digiji sasaw pa lang iti Diyos, nga kaya da pa lang kakabsat, nga awaten. Dayta, iti sasaw iti Diyos. Kaya may kadwa kakabsat, nung makita tayo nga kakabsat, nga dati kakayanan nan, kabailan nan nga kakabsat, lumawlawang mat iti panakaawat nan kakabsat, dapat tanggapin ng kakabsat, iti adal nga natanggirin. Amen? Kasalamat lang literal. Kaya anya na dagiti kakabsat, na ibagata hindi dagiti sumagmamano kakabsat, nga example. Bueno, halimbawa na dahito, dagiti sarita kakabsat, nga mangbabalaw kada tayo, mangisuro kada tayo, mangtinggar kada tayo. Amen? Malagip tayo, in 2 Timothy 3:16 to 17. Dagiti ayan kakabsat, iti dapat nga itig na. So, iti lesson tayo di kakabsat, umuna, dapat ang amin awan iti baliwala ti kakabsat, kasasawi ni Diyos. Tanggapin tayo amin. Kaya may kadwa, nanday lang ang talinad, yan ti gata, spiritual nga gatas, kasasawi ni Diyos. Dapat umangat mo tayo, itay tayo, nagiging nadadaksinin, natatangkinin, taapay. Ang talinad tayo ka nga, ubing. Kit iti ubing, hangag mature day, kakabsat na makamit day spiritual nga panakatayin. So, amo kamahala tayo dito, kaya maawatan tayo kabsat, nakalawlawag, tawan, dinuman na, itibiyag, iti spiritual, kastaman lang, iti panagdakil, iti literal, when iti bagay tayo. Amen, kadi, ibase tayo tadi kami kabsat. Kasama iti panagdakil, iti physical nga lang tayo, iti bagay tayo, kastamot lang, iti sistema na, iti spiritual kakabsat. So, ati lesson tayo, iti kakabsat, sakbay na kamapan, iti may kadwa, nga sangkap, tapno tumakil iti spiritual tayo, dapat nating agdalin na diyan tinararabaw. Dapat makangag tayo, di sarita kakabsat, nga mangisuro kada tayo, manginstruct kada tayo, uri madikay itilasag tayo, kakabsat, uri madikay iti masurwan, dapat itay tayo dito, taawan iti instruction iti Diyos, nga pakadadawilan tayo, pakaisagmakan tayo, pagimbagan tayo. Kaya may kadwa kakabsat, naging isa sa iti Diyos, nga mangbabalaw kada tayo, mangtinggar kada tayo, mangpaalala kada tayo. Mapantay ka rin kakabsat, anya pa'y iti gamitin iti Diyos. So, dahil kakabsat iti formula na, umuna, isasaw iti Diyos, plus, gamitin na kakabsat, alang nga sapat iti isasaw iti Diyos. Gamitin na pa'y kada tayo, iti Espiritu Santo. Apay, katulungan dahi ta kakabsat. Katulungan dahi ta kakabsat, tulong garot digiti keyword, tulong. Naawan digiti tulong, kada tayo, kada nga makamit, digiti panakatayo niti spiritual. Iso nga inayon tayo yung the Word of God plus Espiritu Santo. And then, ang lang sabat, iti Espiritu Santo, dahil iti makita tayo kakabsat nga kinalain iti Diyos, kinasiri iti Diyos. Uray dagiti paspasama, uray dagiti event, iti panagbiag tayo. Gamitin gamit iti Diyos, dagiti kakabsat. Tapno madalang tayo, digay panakatay iti spiritual tayo. So, ibod ko kabsat, basahin. Yung sarili iti Diyos, tapno matahingan tayo, sasaw iti Diyos, plus Espiritu Santo, plus pasadas, equals panakatayin iti spiritual. When no, spiritual maturity. So, mapantay kabsat, iti panakailawlawag na. Mapantayo iti Espiritu Santo.
Basahin tayo kakabsat, iti Zacarias 4 verse 6. Zacarias 4 verse 6. May panggap kakabsat, iti Espiritu Santo, nga usarin, instrumento iti Diyos. Kunanad to'y kakabsat, Kung mabalik na dagdagan mo, sa kuryente. Okay. Sa kuryente. Kakakuha ka na eh. Kakatubin kita niya eh. Sa isang na. Nakakaya. Padapada tayo kakabsat nga basahin. Zacarias 4 verse 6. Kunana to'y, iti kasta, iso si mong bakit nagsao kanya, nga kinunana, iti Diyos, kakabsat. Dahito iti sao ni Jehova, ken Zerubabel, nga kunana, saan nga may puon, iti kinamaingel, kinapigsa dahi kakabsat, wenno iti pan nakabalin, no diket babaen, iti Espiritu, kuna ni Jehova, dagiti boy-boyot. So makita tayo dito yung kakabsat, may tinamnama, iti kasulungan tayo, haan ka no nga may puon lang. Hanga nakabata, iti panaglagot, iti spiritual, babaan lang ka no, iti kinamaingel tayo, iti piksa tayo. Kasi iti tao kakabsat, dati bukod tayo nga piksa eh, sirib, lain. Ngayon ka no, dito nga nakabatay, iti panag-mature tayo iti spiritual. No, diket kuna na dito kakabsat, babaan iti espiritu, iti Diyos, iti Santo Espiritu. Basahin tayo kakabsat, iti sumagmamano nga balikas dito, yung amang panitnit, iti tulong, iti Espiritu Santo. May kadwa kabsat, 2 Corinthians 3 verse 18. Pagsasarunod tayo daytan kabsat, nga basahin, ayan anay tayo, iti oras tayo. Ngayon datay amin, itirupa tayo, awan iti abong na, ket kasla sarming, ipagpakita tayo ti dayag, iti apo. Agbalin tayo nga umasping, metla, kenkwana. So nakita tayo dito kabsa, di konsepto iti spiritual maturity, di pa nagbalin tayo, mayasping tayo kenkwana. Datay dito nga kabsa. Hindi ti palawag kabsa, iti spiritual maturity. Pan nakay yasping tayo, pan nakay tulad tayo, kanya po tayo ng Jesus, hindi Diyos. Nga mapadayag tayo, nga mapadayag. Kas naggapo, yan ko na natakakabsat, iti Espiritu, iti Diyos. May sampay kabsat na verse. Efeso 3:16. Efeso 3:16. Tapno ipaay na kuma kada kayo, kasi iti kinabaknang iti dayag na, nga mapapigsa kayo ti pan nakabalin. Kakabsat, tatay tayo palang mabasbasa day sarita ka dayag. Kahit nakasarita yung iti dayag, day langa. Day kababalin iti Diyos. Amen? Tatay tayo palang mabasbasa, baka salutso tayo niya, day dayag. Nga kunkunanan to eh. Day karakter, day langa iti Diyos. Nga kunanan dito yung kakabsat, tatay na pala ibagbaga dito, nga ti plano iti Diyos, maitulad tayo. Katay nga dayag na. Amen. Kina siya sino iti Diyos. Una natin kabsat, nga mapapigsa kayo, iti pan nakabalin, iti tao nga makitunid, kaputi, Espiritu na. Anya di, arami din kadatay di Espiritu Santo kakabsat, papigsaan na kano, di makitunid, nga kinatao tayo. Taapay, madamdamang kakabsat, may punto. Tulungan na tayo kakabsat, tapno maaramid tayo, di pagayatan iti apo. Papigsaan na kada tayo, kararwa. Di ginagong tayo kakabsat. So, dahil tayo pagbagaan natin nabasa tayo. Maudi kakabsat na verse. Basa tayo di Tito 3 verse 5. Tito 3 verse 5. Saan nga gapok at agiter aramid iti kinalintig nga inaramid tayo, na diket kasi iti mayanugot, iti asina, insalaan na tayo, gapo iti pagguguran, iti panagbalbaliw, ti pan nakayanak, ket iti panagpabaro, ti
iti Espiritu Santo. So makita tayo man dito yung kabsat, iti konsepto, iti spiritual maturity. Di kunan na ito nga, gapu ti paguguran, iti panagbalbaliw. Konsepto dito yung kabsat, iti spiritual maturity. Dito, ino tayo agbalbaliw, maitulad tayo. Amen? Iti Diyos. Nga, panakayana. So, iti born again, gaya nga kabsat, iti inot tayo nga mayas asping iti Diyos. Dito ti kay papanan, iti born again, or spiritual nga maturity. Ken iti panakapabaro iti Espiritu Santo. Siguro kabsat kadagito yung verse ngente nga nabasa, nalawag kada tayo kakabsat. Pamanagnet kadagito nga adat itakkel nga tulong wenno partisipasyon iti Espiritu Santo kada tayo. Di bottom line na dito kabsat, awan ti maaramidan tayo, no awan iti tulong wenno back up iti Espiritu Santo. Isugarot ka kabsat nga baon ni Apo ti Jesus, iti imulin kabsat iti langit. Taapay ka kabsat. Kasi panawan lang dagiti namati, dagiti adalan na kakabsat, panawan na kakabsat. Ken itin kari na kakabsat nga tumulong kadakwada, mangipalagip kadakwada, dagiti presensya ni Apo tayong Jesus, ket dagiti baon na nga Espiritu Santo. So nga tayo kakabsat iti aramidin kada tayo, iti Espiritu Santo. So kaya ko kakabsat nga kitaan tayo, anya digiti trabaho wenno tulong iti Espiritu Santo. Apay nga kuna tayo nga dayto iti sangkap iti Dios tapno mataengan tayo. Nya ti relasyon nya ti ugnayan na dayto. Nya ti tulong Espiritu Santo. No apay makamit tayo iti spiritual maturity. Mabasa tayo kabsat dagito no tanto ti panawon tayo nga basaen. In quote ko dayto kakabsat in John beginning chapter 14 hinggan iti chapter 16. Dahil kakabsat nga context, kakabsat maipanggap iti Espiritu Santo, ngayon promise ni Apo tayong Jesus, iti imulin iti pagarian iti Diyos. Chapter 14 hinggan iti chapter 16. Patungkol dahil kakabsat, may panggap dahil iti Espiritu Santo. So, iti tulong iti Espiritu Santo, makita tayo dito kakabsat, umuna, mang panagnig may papankin Jesus. Basahan tayo kakabsat iti nangalaan tayo iti John 15 verse 26. 15 verse 26. Ngayon ton umay ti mang liwliwa, nga ibawon konto kada kayo, manipod ken Ama, ti Espiritu ti kinapudno, nga aggapu ken Ama, panagnekan nanto ti may papan, kanya. So, di Espiritu niya ti panggap no apay ibaon ni Apo tayong Jesus. Una na tayo kakabsat, umuna, makita tayo kita, mang panagnig ken Jesus. Di sa saut to'y, mang panagnig kanya, referring niya Apo tayong Jesus. So, mang panagnig, anya ti kahit nga saritaan, hindi mang panagnig kakabsat. Kaya nga saritaan, itulong kay Espiritu Santo kakabsat, isurat tayo ang kung nakabailan kakabsat. Nga na isurat, ititalyan na to'y. Ni bagati kakabsat, nga mang panagnig. Isuro na, iti may panggap, iti ki putputno nga Kristiyano. Kasi, panunutan ti kabsat, as yung word, ni dito yung Apo tayong Jesus. Mang panagnig kanya. So, meaning kakabsat, isuro na kada tayo, iti Espiritu Santo iti may panggap, iti kinaputno nga Kristo. Kasi apay kakabsat. Kasi nalawag kada tayo di Sunday kakabsat, anya ti modelo tayo, surusurutin tayo tapno magunod iti spiritual maturity. Yan po tayong Jesus. So, ititulong ba tayo Espiritu Santo kunan to'y, ipanagnig na, i-prove na kada tayo, may patungkol kanya po tayong Jesus. Amen? So, meaning, isuro na kada tayo kakabsat, ipakilala na kada tayo, may panggap kanya po tayong Jesus. So, in conclusion kakabsat, na awan ti mang ipakilala kada tayo, hanga babae ni tibukod ti nga silid kuna natin nabasa tayo absat bukod nga laing, amen, bukod nga pigsa hamo makilala ni Kristo babae lang iti pan nakabalin Espiritu Santo nabatad nga kuna natin absat mang panagnet kanya, amen, mang testify alayan tayo kakabsat iti sabali nga term na kakabsat i-testify na ipakilala na kakabsat i-prove na kada tayo tiki na siya sino ni Apo tayong Jesus. May kadwa kakabsat, mangliliwan. Dahil kamot lang iti text nga pinuti kakabsat. Pero dapat iti sabaling nga text na dahil kakabsat, inulit na dito yung chapter 16,
At kamali kakabsat, iti chapter 16, mabasa tayo dito, mangliwliwa. So, iti, may kadwa kabsat tulong, iti Espiritu Santo, halang nga mangipanagnig kada tayo, may papankin niya po ting Jesus, no di kat mangliwliwa kada tayo. Anya dito, mangliwliwa, mangin-encourage na kada tayo kakabsat. Papigsaan na kakabsat, iti nakam tayo, paturo din na kakabsat, iti nakam tayo, iti Espiritu Santo. And iso nga yung kari dahito, ngay patulod. Iyag, ni Apo tayong Jesus, kadagiti imbati na iti nga adalan na taapay. Kasi kakabsat, napansin ko kabsat, dagiti adalan na, iti physical nga kadkadwada ni Apo tayong Jesus, iti makita tayo dito kakabsat, nga spiritual na kakabsat, managbutbutin da, managtatapok da, amen? Managdandanak da kakabsat. Makita tayo dito kakabsat, dagiti na dumaduma nga pasama. Kasi di pa nagbuting na kakabsat. At dati na minsan, when nung katawian kakabsat, nga agbangbang ka, dapo tayo Jesus, kadwa na dagiti adalan. Pero danam naman kakabsat, at dati bagyo kakabsat. Amen? At dati daluyon, nga nasa rangit da. Anya ti reaksyon dagiti adalan na. Kabaliktaran ti reaksyon na po tayo Jesus, kung nalang di kakabsat, maturog lang, itikutit, itibang ka. Kakabsat, nakasadak si ulo na, itikotson. Very peaceful kakabsat. Pero dagiti adalan na kakabsat pinangunahan iti buteng. Amen? Kinatakrot. Imagine, kadwada kakabsat niya po ting Jesus ha. Na minsan pa dito yung kakabsat, habang agikas kasaba niya po ting Jesus kakabsat, nga nakadado ti marwak-wak na tatawa kakabsat, namalmanda, nag-overtime da kakabsat. Iti gimong da kakabsat. So madanakan dagiti adalan kakabsat. Apo, maliruman na niya ti orasan, pagawidin dagiti taon, tapno makapagbiro, na makapagsakol, dati kananda. Makita tayo dito kakabsat, masyadong agdandanag dagiti apostol. Amen. Taapay, iti panagbutin kanda na gani kabsat, iti paggapuan na dayta, iti panunod kay puso tayo. Kakabsat, gapu tawan iti pamati. Ngayon kakabsat, iti muli na po tayo Jesus, kakabsat, inkari na dahil yung ipatulog na. Amen? Kadagiti adalan na. Apay, tapnutulungan na idakakabsat, ma-overcome dakabsat, di ginatakrut, panagbutbutin, panagdandanag. Amen? Kaya nakita tayo kabsat, iti resulta, yan ti Acts, yan ti Arami, chapter 4, following chapters kakabsat, nakita tayo, dagiti Arami, dagiti adalan. Amen? Very boldly dakakabsat. Amen? Nakaparparang, di pa nagi kasabada, iti sasaw ti Apo, awan iti katatakrutan da, awan butbutin da taapay. Anya, di tinagapon na ti panakabalinda. Panakabalin iti Espiritu Santo. Di dati nga managdandala, di dati nga managbutbuting dakabsat, nasukatan iti turid iti nakam ken pamati. Pagkapuan na di nga panakabalin Espiritu Santo iti Dios kakabsat. Di dati tulong ka dati iti Espiritu Santo, liw-liwawin na tayo kabsat, papigsaan na tinakam tayo kabsat, tapno ma-overcome tayo dahil nakabusog tayo, tibagbagi tayo, buteng ken danag. In fact, kakabsat, iti amoyo, ti magpasanod kada tayo, hanggang nga event hanggang pasama. At dapat lang kada tayo. Anya, buteng danag. Taapay. Kasi napasanod ko man, iti David. Nga ti kalaban na, nagdakil, Goliath, giant. Naman yan, di kinita na, nga di lang, nga di pasama kanya event. Kutikit, hindi kaya iti Diyos. Apay, nga nagarikin ko na ti buteng. Di kadadakdalan nga, kabusor tayo, inawagan-ari ka na tayo kakabsat. Hanga pasama. Hanga dagiti kabusot nga padatay nga tao kakabsat, hanga dagita iti mangtenag kada tayo di pagbasulan. Haan. Buten tayo. Di mo tayo nga awan iti tulong, awan pa nakabali ti Diyos kada tayo, iso nga agari kada tayo iti buten. Tuloy kakabsat, iti maging reaction tayo, ti aramidin tayo, matnag tayo di panagbasul. So di may kadwa kakabsat, ang tingalit di patan, iti tulong, iti kang runaan nga panakabalin kada tayo Espiritu Santo, encourage na tayo kabsat, liliway na tayo, nga titeng nga kakabsat, nga ti panagaramit tayo, ti pagayatan ti Apo, tuloy pa, at dadagiti masagrat tayo, nga sakripisyo ti physical, encourage na tayo kakabsat, liliway na tayo, ipalagip na kada tayo, dagiti promise, promesa iti Diyos. Ipalagip na kada tayo kabsat, digay, goal tayo, digay, dati sangwanan, iso nga makapag, patuloy tayo. So nga mo yung kakabsat, awan ti pagpanakil tayo. Mabaling at nakadatay tata dito, itilikodan nga kabsat, nga at dati napasama kada tayo, nga problema nga kabsat, nga panakaitadanes, dagiti disappointment, apay, datayo pa lang, nga napigsa. Amo yung kakabsat, ititulong dayta, panakabalin, iti Espiritu Santo. So nga awan tayo kung makakabsat, nga awan dayta,
nga tulong parabor kada tayo iti Dios. May katalo ka kabsat. Itulong ti Espiritu Santo no apay makamit tayo ti spiritual maturity, mangidalan iti amin nga kinapudno. Mangidalan iti amin nga kinapudno. Kaday di man lang kakabsat nga teksto nga nabasa tayo iti pagpitutan tayo. Espiritu Santo kada tayo kabsat, ilid na tayo, italan na tayo amin iti kinapudno. Taapay, nakita tayo kabsat, anya ti umunang ausarin ti Diyos kada tayo, sa sauna. Or in other words, kabsat, kinapudno. Kuna na tayo kabsat may katalo, italan na tayo kano ti Espiritu Santo. So, ure at dati sasaw ti Diyos na uwan magmangidalan, mangilit kanyam. Amen? Hantay mo lang makamit iti maturity. So, ilid na tayo kay Espiritu Santo. Lalo ang kabsat, agad na tayo. Very cautious tayo kumahan na may pangguti spiritual. Nagado ti aramatin kada tayo ni Satanas nga panganlilaw kada tayo. Kiti nga nakagkadlaw kada tayo kabsat nga pangpahama kada tayo ni Satanas nga panganlilaw kada tayo awan sa balimod lang iti sasawi ti Dios. Isu nga makita tayo nakadadotat ka iti dominasyon agi warwaragawag ti sasawi ti Apo. Ante nga tagidaksen. Pero ay paganaganat. Very cautious tayo kumakabsat hangam amin ket kinapudno. Baka alilaw. Ngam kunan tayo kakabsat kay kumaawatan tayo idalan ilid na ka ayan ti kinapudno. Ni bagang nga kinapudno, di talaga nga sasao iti Diyos. Di talaga nga interpretasyon when nagtawad iti Diyos nga sasao na. Kasi at dati sao iti tao, at dati sarili nga bukod na nga laing iti tao, when interpretasyon. So, nga ipahintulot dito iti Espiritu Santo. Yes, no Santo Espiritu, ilid na ka nga ilid, yan ti interpretasyon when talaga nga sasao iti Diyos. Amen? So, dahil tayo ditulong tayo Espiritu Santo kabsat. So, makita tayo dito, awan iti anyaman na iti sasawi ti Diyos. Ure pa adwan tayo, ure pa kasano iti kinalayin tayo. Nung tayo lang nga maitalan, hindi talaga nga umiso nga kinapudno kakabsat. Nung tayo lang nga mataingan iti spiritual kakabsat. Iso nga, mabalin, may bagatay kakabsat, nga ado iti immature iti spiritual na kakabsat. Apay, adilak gamin awan iti tulong iti Espiritu Santo. May kaupat kakabsat, dadaras ko. May kaupat tulong ng Espiritu Santo tapno makamit tayo kabsat, hindi pa nakatayo spiritual maturity. Mangited, di ka ba ilan, tapno maaramin. Ako yung naaral na kabsat, hindi dyan. Text na tayo kabsat, hindi Pilipos 2 verse 13. Kaya ko kabsat, basahin. Pilipos 2 verse 13. Nya ulit ka kabsat, mangited, hindi ka ba ilan, tapno maaramit, iti pagkayatan, iti Diyos. Filipos 2 verse 30. Tapi Diyos iti mangaramid kayo, iti panagayat, ken customer, iti panagaramid, iti mayalubog, iti pagayatan na. May sapay kakabisat. Tapi Diyos iti mamagaramid kada kayo, iti panagayat, ken customer, iti panagaramid, iti mayalubog, iti pagayatan na. Kasi iti ayat kada tayo kakabisat na biblikal, awang kada tayo Pero ito naganday kakabsat iti panakabalin ti Diyos nga iti Espiritu Santo. Kaya kung na natin kakabsat, kastamit iti panagaramid, iti mayanlubog, iti pagayatan na. So, soma total kakabsat in short, mangitid iti kabailan, iti kakayanan. Iti kakayanan. Amen? Tapos na maaramid tayo, iti pagayatan, iti Apo. Like for instance, kakabsat, at iti panlubog. Pero among iti pagayatan, iti Apo. Hamugan maaramid, iti pagayatan, iti Apo, iti maging reaction mo iti panlubok, no, awan di mga ramid kanyang ti kabailan, tapno maramid mo iti pagayatan ni Apo. Pas di kakabsat, Espiritu Santo. Mga ramid ti kabailan, di kakayanan. Paulit ikman yung kakabsat, hanga babay ti bukod, di nga pigsa ko na, pinabasa ti kakabsat. Pan nakabalin, when obedient. Timangtid kada tayo, di nga kakayanan, kakabsat, iti Espiritu Santo. So, bago kakabsat nga kanahin ting agkararag, ikatlo yung power na kada tayo, ihig na kada tayo ti Diyos. Ipag nakabalin natin Santo Espiritu, tumulong kada tayo, tapno maaramid tayo kabsat, di mayanlupo, iti pagayatan. Iti Diyos. So, Espiritu Santo kakabsat, may kadwa, nga sa rin kasangkapan, sangkap, iti Diyos, tapno maaramid kada tayo, hindi pa nakamature, iti
spiritual tayo kakabsat. So, in summary kakabsat, may panggap ti Espiritu Santo. Dakkel iti parte ti Espiritu Santo iti spiritual nga panagdakkel. Ta iso na ti mangidalan, ken mangisuro kada tayo, iti sao iti Diyos, ken salaknib ti saan nga pudno nga sursuro, ken mangpabigsa iti nakem tayo, tapno tumurid nga mangtungpal iti sasao iti Diyos. Sa lutsod, nakita tayo kadi kakabsat, iti takkel nga parte, tulong, Espiritu Santo, may panggap iti panagtawag iti spiritual. May katalo kakabsat, ken maudi, sangkap, kagamitan iti Diyos, tapno marami kada tayo, iti panakatay iti spiritual. Dagiti pasadas. When no, paspasama. Basahan tayo man kakabsat, iti teksto tayo. 1 Peter 1, 6 and 7. 1 Peter 1, verse 6 and 7. Ken iti daytoy agragrat o kayo unay no pa iti basit nga aldaw no iso ti mga sapol nga mapagladingit kayo. Gapo kadagiti na dumaduma nga panakasulisog paspasamak. Amen. Iti narabaw nga translation nga sa iti Ilocano panakasulisog paspasamak. 7. Tapno ti panakasuot iti pamatiyo nga napatpatik unay nga iti balitok nga mapukaw uray pay no maguguran iti apoy agparang kumanga pakaidayawan ken dayag. Nabasa tayo man di word nga dayag. Ken tanok ti panakay parangarang ni Jesucristo. Ingkod dito yung kabsat ni Pedro, kabsat, dito kabsat paspasamak when di panakasuliso. Kasi iti sabali kabsat nga term when awag na kabsat iti paspasamak sulisog panuko. Kakabsat iti panagmature iti spiritual tayo, kasla na iyarig man lang dayta iti panaggugor iti balito. Mapansin tayo kakabsat, dagiti makamina iti balito. Makahala iti balito. Hanga nagpatingga ita eh. Amen, iti proseso eh. Nakalpasan na alad iti balito, nalpasin. Haan, at dapat iti pagnan nga proseso. Tapikol na kakabsat, at dumakdol di jay, karat na. Di balin nga, pure gold. The more, kakabsat nga pure, iti gold, the more na valuable. The more nga purity gold, the more nga valuable. Kasi amoy kakabsat, the more nga agmature tayo, grow tayo, the more nga valuable tayo gayaw, napatig tayo di sangwanan iti apo. Kasla gold, iti panagmature. Kalpasan nga namina, dahi takab sa tangan, nagpatingga, idalan na dahi takabsat, iti pagdarusan, iti proseso kakabsat, tapno maalad na iti pure nga, ni gold. Kat amoy kakabsat, iti may nga senyales, iti pure nga gold, grabe iti kinang-nagayan dahi ta. Kuminang. So nga amoy kakabsat, no alayan iti mensahe na dahi ta. No man aninag mat kada tayo, no kuminkinang kada tayo matin kakabsat, iti kababalin iti Diyos, kakabsat, agmat-mature tayo natin. Iti sangwanan iti Diyos. So, ipapagnada tayo takabsat at nagbalin niya pure gold, kakabsat, puro nga balito, ipapagnada iti proseso, pasama. Ay niya da ito eh. Awag na, sa lutsod. Apoy. Grabe magkakabsat. Apoy. So, timang luto eh, mangikat na gidirugit na. Iti raw gold. Raw pa lang eh. Da pa lang dirugit na. Nakakapit pa lang iti bato. So, ipanda kakabsat iti apoy. Tapno may ikatin na dagijay rugit dita. Tapno maala da lang jay puro nga balito. Ket damor. Kakabsat nga ipatpadaan dati apoy gaya iti balito. Damor met nga pumurpuro. Nya ti kangatuan nga kaharap ti balito. Kasi ang balito tayo eh. 24. Awan na nga tuntrad siguro. Awan. Ingka na nga makamit daday ta. Kasi iti kangatuan nga karap. Kangatuan na iti price na. Iti presyo na. Arsa. So ipadaan da iti anya nga process. Apoy. Iti gamit. Sumalat siguro iti punton nga kapsat. Kasta iti spiritual maturity. Dumaan tayo iti spiritual nga apoy. Ang ako pwede. Taapay
Tirabaw kita kakakabsat na ado dagiti pasamak nga madita yung nga kaya taapay hampay nga langit dito lubong pa lang. Da pa lang dito ni Satanas, datay pa lang dita man nagbasol nga bagi tayo kakabsat. Isu nga nakadado ti pasamak dito nga malakam wenno may experience tayo. Amen. Isu nga haan tayo nga exempted ti pasamak. Imbaga dito kabsat ni Pedro. Ti 1 Peter chapter 2 verse 21 to following verse. So nga nyo nga pagsidaawan nagiti na barang nga paspasamak yun kunan na dito kabsat. Taapay at dati tilubong nga kabsat. Puron tayo kan kanayon nga dagiti na dumaduma nga paspasamak tayo. Pero dito ti kaya tungakitan tayo kabsat. Iti Diyos kasi ti kasirig na. Uray dagiti paspasamak gamitin na gayam dayta. Tapno agmature tayo. Kasta ti intelligente wenno kinaleng iti Diyos tayo kabsat. Uray dagiti bad things. Dagiti madinga paspasamak tayo gayam usarin na gayam tayo kakabsat. I-process na gayam tayo kakabsat tapno pagimbagan itunggal may sakata tayo. Nga kaya ayan iti Diyos kakabsat. So may padaan tayo dahil ito kakabsat. May padaan tayo iti spiritual nga pagkukuran. Iti apoy. Tapno agparang kada tayo kakabsat. Iti precious kada tayo. Iti karatuwatay kakabsat. Ngumato. Agmature. Iti sangwanan iti Diyos. So niya dagito yung kakabsat nga pasama. Kakabsat. Niya dagito yung pasama. Umuna, panubo. Panubo kakabsat. Anya ti panggap iti panubo kakabsat. Anya ti connection na iti panubok no apay tulungan na tayo nga immaturize na tayo kakabsat. Tapno agpakumbaba. Mabasa tayo kakabsat iti Deuteronomy chapter 8. Ti context na ganin tayo kakabsat iti Deuteronomy chapter 8 patungkol dahito dagiti Israelita. Nga pinapagna pinalasat ida kakabsat iti Diyos iti let-am. Kakabsat nga nakita kakabsat iti istorya na dita amo iti distansya iti Egypt. Kabsat yan ti kanaan nga papananda. Nagkwagaan lang kakabsat, ababa lang. Ngayon kuna na ti Bible, matahak mo lang kabsat, mabiyaham gayam from Egypt, according to history kabsat, from Egypt to Kanaan, hindi Israel kabsat, mapapagnam lang dahil tano, dadiretso kabsat, may sama bulan, 29 days. Pero kuna na ti Bible kabsat, apay nga naging 40 years na kakabsat nga nagdandaliasat itilet ang gapot kinatangkel iti puso da, meaning handa nga nagpakumbaba yan ti pagayatan iti apo. So dahil iti purpose iti apo. Papagnan na iti tilet ang tapno surusuruan na ita makabsat kumang agpakumbaba pero hanga din iti nakita iti apo. So nga kadakwada ko na iti Bible in quote ni Apostol Paul iti 1 Corinthians 10 beginning verse 1 ato kadakwada tinapasag meaning hanga naikari yan ti kanaan nga pananda taapay nagayayam da kuna na di mabsat handa ipapapaiso. Amen. Nakarami dati kay kayata, handa nga nagpakumbaba. So in verse sa kakabsat, iti panubok, iti events, paspasama kakabsat, kas kadagiti sarili na. Iti mentalidad, iti Diyos, iti panggap na kakabsat, at no, maging humble tayo. Kabsat, taapay, awang kada tayo, dahil nga ugali Ni Kristo lang, ato iti nang ipakita kakabsat, nagpakumbaba, kung na natin Pilipos chapter 2, iti naknagam na. Idinto nga, at di Diyos na, titinalangan na kapsat, binaybayan na, kit tinulad na, iti may nga tao, nagpakumbaba, iti naknakom na. So, kahit patay iti Diyos nga mabuild ka na tayo, iti kinapakumbaba. Iso nga, iti gamitin na kapsat, paspasama. Even. Tano, iti may nga tao kapsat, awan ti paspasamak na unay, awan di ti mangibabagay kwa na, nga paspasamak. Tano man, awan iti opportunity tapno pakumbaba masusunod di pagingambol. So, siguro kabsat na awatan tayo. Ipaspasama, itulungan natin kabsat tatlong agpakumbaba tayo. Amen? Tamay mayan, ititawagan nga napakumbaba ka kabsat. Kuna na iti Bible, yan ti Santiago 4 verse 7. Iti napakumbaba ka kabsat. Itanok iti apo, nga busorin na iti natangsi. So kanya ti gamitin iti Diyos. Paspasama ka kabsat. So nga ito, madatag lost tayo, amen? Hindi ka mapukaw kada tayo kakabsat. Maladuma mo, kabsat, at tinakaro nga sakit tayo. Amen? Pakumbabay na tayo iti Diyos dagi kakabsat. So na makita tayo kumada di nagmayat nga nagam na, pero plano kakabsat para ti pagimbagan tayo. May katwa kakabsat.
Ti panubok kakabsat, apay kasano nga tumulong kat may maturize na tayo kakabsat. Hanlang masursurat tayo agpakumbaba. Inudated kakabsat, gundaway dahil ko when bilang tayo nga oportunidad tapno mawatwat iti pamati. Illustration kakabsat, tapno mas maawatan tayo. Iti panubok, kaslawan dinuman na iti barbell. Sino tagwe-weights niti kakabsat? Siguro awan. So medyo makita tayo ebidensya. Kaslawan din naman nakabsat ilipas-pasa, makpas-pasa sa weights data, barbell. Absat. Makita ang dagiti gamgamit kanayon masansan men og exercise makita men ti outcome na ti bagi. Agpakita dagiti muscle, dagiti pigsa, di energy. So nga unay makapkaptan kanu ti COVID. Amen. Bisa nga dagiti zoom ba. Amen. So, the point, di takakabsat, yung may exercise mo, di pangmatin. Babaeng iti pasama. Iti panlubo. Aslaway data. Uri pangan nga pangan, ang kag-exercise, ang kag-weights kabsat, ang kag-barbell kabsat, ang kag-magtatrabaho, nagiti mangpapiksa kanya, kabsat, ang tumakul. Spiritual tayo nga muscle, pero pagi. Ikararwa tayo kabsat. So, tayo iti, nakayarigan na tayo kabsat, iti panlubo, gundaway, when opportunity na ito, so natagaan ti panubo ka kabsat, ibagatay gaan, panunutin tayo, ay, daman opportunity, daman barbelin, tapos na pagwatwatak kung na kayo gaan, kabsat. Amoy, nagiti tao na kayat na kabsat, itag barbel, tumakil di pamagida, gastos na eh. Maki-agkwada, ag-membership da iti gym, sa sistema na dahil ito kabsat. Gastos da, bayad na kabsat, inaldaw-aldaw. Maki-membership da iti gym. So, dati libre yung kabsat, pwede na nga, ag-exercise at barbell dita. Pero no na, anos ka kabsat, turang, muray na sakit itibagin, muray nagtanagsin, makita mo, iti ka maudyanan na the outcome. Makita ka kabsat, diyan, ginapintas ng bunga na. Diba kita, kasama iti spiritual ka kabsat, gundaway, oportunidad dyan, dahil kabsat, tapno, mawatwat iti pamati. So, no, dati oportunidad, anya tika na iti nga magbaga, huwag nang palagpasin. Oportunidad din, kabsat. Huwag nang palagpasin. So, dati gundaway kabsat, watwadan tayo, di pamati tayo. May kadwa kabsat, nga paspasamak pa'y, paspasadas nga gamitin iti Diyos, tap ni maturize na iti kararwa tayo, ag lumago, kabsat. Uray ti atake ni Diablo, huwag kabsat gamitin ni Satan. Iti Diyos. Uray atake ni Satanas. Amo yung kabsat ko na iti Bible, iti John chapter 10, verse 10. Dahil iti mission when yung aramid ni Satanas. Iti tao ka kabsat. Di man nanakaw sa inyo umay no, di ken tapno agtakaw, ken agpatay, ken agdadael. Referring kabsat ken ni Satanas. Iti trabaho na kabsat, iti mission na, kada tayong nga tao, at dati kararuan na kabsat, kung na dito'y agtakaw, natitakawin na kabsat, di pigsa tayo, di sa salti Diyos, di spiritual, na parabot kada tayo di apo, agpatay, ken agdadael. So, lalo na namati. Prone, malimit ka kabsat, kanayon nga talaga nga target si Satanas. Tapay, anya ti panggap dito ni Satanas, ating nga targetin na, dagiti kang runan, dagiti na mati. Tapno, palamisan na dayta kakabsat. Tapno, pasardingin na dayta. Iti kinaputno na. Iti Diyos, kas lagan ni Hope, kabsat. Hindi panggap ni Satanas. Pero kabsat, ipermit, ipaintulot gamit ni Diyos dayjay, nga ma-experience tayo daytang attack ni Satanas, pati panggap mo iti Diyos, baliktad ka ni Satanas. No ni Satanas, itaw na tayo, iti Diyos, inato na, iti spiritual. Maturize na kakabsat. Amen? So, iti atake, kada tayo ni Satanas kakabsat, nadaduma, kahit kumain kakabsat, may evaluate tayo, nadaduma physical. So, nadaduma, dagiti sakit tayo nadaduma, aramid tayo ni Satanas. Kaya nagagarawan ti physical tayo kakabsat, permit tayo ti Diyos. Atake na tayo. Pero dati na rindas, nga nagamit ti Diyos. May kadwa kabsat mental, uri panunod tayo. Ikan na tiriribo kabsat, panagdudwa, butbuteng. So natin, contributor dito kakabsat, i-create na kada tayo, iti panagdudwa, panagbutbuteng ni Satanas. At parang kada tayo, dagiti nakamama, maring di panagbutbuteng, when no, panagdudwa tayo. Amen? Pagtanagin na ka, amen? Arami lang ni Satanas dito kakabsat. Tapos gamin na ibata tayo, iti pagkakuan, iti panagdudwa yung buteng, kada tayo. Pero dati contribution ni Satanas.
Dagiti parang nano ka doon mga paspasama ka kabsat. Panggap na dayta, atak na dayta, tapno, makuri ka kabsat, maring ka na tayo, hindi pa nagdudwa, buting agari ka na tayo. Halang physical, halang mental, no di ka kabsat, anyapay, ti atak ka na tayo ni Satanas, material, dagijay, pagbibiyagan tayo. Example, kay ni Job. Halang ngayon physical na ti pinagsakit ni Satanas Kabsat, uray dagiti pagbiyagan na. Nagkikisa ni Kwan ni Job, kakabsat, isa inalam amin ni Satanas. Sa ti pakinahakam na, at dalang ni Job, na puno lang iti Diyos, gapo ka dagiginted, imparabor ka na kwa na ini iti Diyos. Kas di ti kakitid, ti pananaw ni Satanas, kay ni Job. Makuna na ti verse 1, na nabasa ni Satanas ni Job, dahil nga tao man nagbutbutan, kaya man nagaling-gagat iti Diyos, kaya magmagnay ti kinalintig iti Diyos. Ang nga nabasa dahil ni Satanas Ti pangpanunot na latan ni Job, ni Satanas kay ni Job. At kasunay ti Diyos, gapo kadagiti parabor na nga material. Pero nasupalpal di kakabsat ni Satanas. Kakabsat. Iti nasagrap ang amin dahil ni kakabsat, napasama kay ni Job. Nga nalos, isa ng amin kakabsat, nagtalilid latay ti Diyos. Grabe dahil ni kakabsat, nga kapahiyan ni Satanas. Dahil ti panggap ni Satanas kakabsat, garawan ng amin dagita, tapno, rebelde tayo ti Diyos, amen, papasulan tayo ti Diyos. Pero panunutin nila ta, focus tayo, yan ti panggap ti Diyos, dahil nga atake, anak, pagimbalang. Dita nga mas talo nga may pakita, dahil ginapudnong kanya, amen, nga kalang at kanya, ang kalang naragsak, kapo kadagiti at kanya, nga manpanan. No, di ka ti pagkapuan, ti ragsak mo, ti pagkapuan, ti kinatalnam, ti pagkapuan, ti relasyon mo kanya, kaya, kanyak lang. Kung na iti, Diyos din itinakam iti Diyos. Atake ni Satanas. So, ulit ang kabsat, physical, mental, material, kabsat, dito pa temptation. Aramid ni Satanas dito temptation. Niya ti, kahit nasalitan ti temptation. Dijay, puwersa dito kabsat, when iduron na iti taong maagaramid iti basol. Temptation nga absat kunan iti Santiago chapter 1 hanga naggapo dayto iti Dios hanga mangiduron kada tayo nga agaramit iti basol aramit iti ni Satanas sunat ti mangiduron kada tayo mang-force kada tayo nakabsat mang-motivate kada tayo nakabsat at agaramit tayo matnag tayo iti basol isu nga natnag tayo iti basol nanti pabasulan iti Dios amen ti mo natin nga pabasulan hamang nga Satanas baka mo lang di Santiago dayta chapter 1 verse 14 to 17 sarili mo lang. Amen? Dati pagkapuan, iti temptation nga, absat, sarili. Ayan, tidamis nga tarigagay tayo. Absat, dalang contribution ni Satanas, riingin na lang, dahil kakabsat, nga damis nga tarigagay tayo, kadagiti pakita na nga, banbanag. Kano, i-grab tayo, when aramitin tayo, dahil kakabsat, matnak tayo, yan tipagayatan, iti apo. Tuloy, nasulisog na tentar na tayo ni Satanas. Di dyan, tikol ni Satanas. Iti paspasama kakabsat, itempt na tayo. Nga lumihis tayo, iti pagayatan ni Apo. Lutikit, agaran tayo iti basol kakabsat. Iso nga, upat kakabsat, iti atake. Panaggaraw ka dati ni Satanas. Garawin natin, physical tayo, mental tayo, panunod, material, kaya sunat tayo agarabit iti sulisog when tayong passion. At matnag tayo kakabsat iti basol. Pati panggap kabsat ni Satanas, di tumalikod tayo ti Diyos, when no, papasulin, agrebelde tayo ti Diyos. Ngam kakabsat, gamitin mo ti Diyos na itang, tatno, i-prove tayo kakabsat, nga napudno tayo lang tayo ti Diyos. Faithful tayo lang tayo ti Diyos. Babayin ka tayo tangan, atake ka tayo na tayo. Kasi, awan ti pakakitaan nga napudno tayo iti Apo, no awan iti atake, mangisina kada tayo. Iti Diyos. At dati magamit dati kasangkapan. At dati third party, no kumarelasyon. Gamitin iti Diyos tapno, at dati mangiwalay kada tayo iti Diyos. Iti Diyos, kabsat ni Satanas. Kabsat, gamitin na dahil tapno, i-prove tayo met nga uri, at dati tayo third party, orientasyon, at manatili na kala tayo iti Diyos. Amen? So nga napet, dati atake. Ni Satanas kakabsat. Iti tatayo met kakabsat nga, lumago. Iti spiritual. Last kakabsat, niya pa itagiti pasama, nagamitin iti Diyos kada tayo, dahil iti kakabsat, pahaon iti Diyos. Disiplina. Disiplina. Gamitin iti Diyos dahil kakabsat.
nga mang matured kada tayo. Taapay kakabsat, basahan tayo man. Iti kunana, iti Hebrew 12. At dami tayong kakabsat. Yan ang sila ngayon. Hebrew 12 verse 5. Then, i-jump tayo 10 and 11. Di kayo pa'y nagsagaba, ti agingay, ti darang sumarangit, iti basol. Ket nalipatan tayo, ti balaakad nga sasaw kada kayo, nga kasla anak nga kunana. Anak ko, saan mo nga umisyen, iti panangtubngar, iti apo, ket di ka may agkapoy, no babalawin na ka. Disiplina. Amen? Tati apo, dusayan na ti ayatin na, ket saplitin na, ti tunggal may isang anak nga awatin na. So, umuna kakabsat, no, mabawat na tayo ni apo, yung disiplinahin na tayo kakabsat, i-prove na dahil tanga pasama kakabsat nga, ay ayatin na tayo gamit ni Diyos. Amen? Ang kung mga kasla condemnation ka tayo dahil kakabsat nga mga dadaners, mangiruruman ka dahil di apo. No, dikit, kuna na to, ibilbilang na tayo gamit kanu nga, anak. Diyan tayo sa verse 10. Tatagiti ama tayo pudno nga dinur sa datay ti pasit nga aldaw, kasi ti pagarupenda nga may naimbag. Ngem daytoy dusayan na tayo nga may pay ti paglaingan tayo, tapno mairaman tayo ti kinasanto na. Mairaman tayo ti kinasanto na. Ulitin ka kabsat, ano yun? Yan, adalan tayo, ti giniinan tayo nga balbalin nga santo may tultulat iti Diyos. Gamitin na ano iti uray, baot, disiplina kada tayo. Iti Diyos. Mas clear nga kabsat, 11. Muna nitoy. Awan ti dursa nga ita may pagarot nga pagraksakan, no diket pagladingitan. Uy, magkabsat, iti nature, iti disiplina, talaga nga maladingitan ka. Ngayong kalpasan na pataudin na tinatal na nga bunga ti kinalintig nga maipay ka, dagiti na iruam iti taytoy. Pataudin na. Iti natal na nga bunga ti kinalintig nga maipay ka, dagiti na iruam ka, dagito. Iso nga gamitin iti Diyos ka kabsat, iti baot, disiplina. Apay, iti tao ka kabsat, managlilipat Amen? Iti tao man naglilipat ka kabsat. So, nga dati pang malagip ka tayo ti Apo. Palagipan na tayo, tubngarin natin ti Apo. Amen. Ken apay ti disiplina ka kabsat. Tapnuyig na tayo kano, iti kinalintag ka kabsat. Kasi ti disiplina ka kabsat, mangipanagnet ka kabsat, iti kamalim. Amen. Ipagana iti kamalim ka kabsat, nakastoy. Kasi kami iti action mo, kasi kami iti decision mo, so naapay, bautin ka, disiplinahin ka. Di ba, nagana ka kabsat? Kasi iti purpose tayo natin disiplina. Dahil anak sa graton, dahil ti lesson. Disiplina kakabsat mangtid kada tayo ti lesson. Atal. Niya tinagkamalyan tayo, hindi dapat tayo nga, turungin ken. Aramidin. So, matotal kabsat, basahan tayo conclusion, 2 Peter 1, 3-4. 2 Peter 1, 3-4. So, matotal at ipakagupugupan na tayo, iti kakabsat, nga gamit iti Diyos kada tayo tapos maturize na tayo kung nanatoy idinto nga itinadyosan nga panakabalin na inted na kada tayo dagiti iso amin nga banbana nga may paitibiyag ken iti kinasingpit gapo ti panakaam mo ken kuana tinangayab kada tayo babay iti dayag ken iti panakabalin na met laeng so inayaban na tayo ti Diyos tapno maipahata tayo ken kuana may tulad tayo ken kuana kapsat 4 gapo kada gitoy na ited kada tayo so dati inted na dati ginamit iti Diyos, tap na may tulad tayo, iti kina Diyos na. 4. Kagapu ka, dagito, inaited ka tayo, dagiti napatikkin, datakkel, unay nga karkari. Tap no, gapu ka tayo, agbalin kayo, nga mairaman iti kina Diyos. Nga linisyan nyo, iti panagrup sa nga dito lubong, gapu iti direct. Promise iti Diyos kada tayo, sa tulong na kada tayo, isa sa una, Espiritu Santo, pasadas. Parabor dagito iti Diyos, tulong. Kada tayo iti Diyos. Tap na mairaman tayo kanong kakabsat, iti kina Diyos. Iti Diyos. Iti programa iti Diyos kakabsat iti dyan. At mature tayo, maitulad tayo ngayon inod. Iti Diyos. Kitahan na tayo nga pinanawan kakabsat, nagmay-may sangawan iti tulong, ngayon back up na kakabsat. At dati gamitin na kakabsat. Parabor na dagiti kakabsat, ibilang na parabor. Tumulong kada tayo, makamit, maating tayo kakabsat, iti spiritual. Maturity. Yaman na kabsat, yanos ti panagdanig tayo. Medyo nag-extend din kabsat, iti oras. Siguro kabsat, idagdaras tayo. At patuloy tayo, iti aramid tayo. Awaga ko kabsat, iti mangilokat, iti aramid tayo. Tadawadan tayo kabsat, iti parabor, iti tulong, iti presensya, iti Diyos, iti nga aramid tayo.